Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Northern Range Dolamara angkang thengpi kang huatum akili kiri ta sonsi theklong. Tara pungpen kang hua thengpi kewan un ahut aruni phaing kora phorni towari bengalong kaching koi berta longdut. Pin poda me hako ke tara punga hawar hendo thengpi ke ong nai pusi chithang plup lapen hadak Dogmoka Forest ke pardo tara punga long ta forest tu. Sitame hadak Dogmoka Forest pen pusitame ningkaning koi bagdolo sitame kilangdam abang awe. Non ke forest a hem anta awelo. Bang sopenajok si duar baguri nili palom ongdung abang phuatum tarapunga hawara longke forest abe pupenajok aningkan wangta thengpikang hu I jolong humkep inkoi bak do ajo porke wang sitame dolamara range forest pen pusitame kilang donabe bang sopen langdam pulote forest sai khiatum ardo kachingki chepalamso dokokta thek pule pudeta hingnoni athema tarapungalong thengpikang hu non ningkaning koi bagdolo sitame kinebdonabe non ratatum theklong pronglo athema tarapung pen kangho thengpi aruni phaing kora phorni tobari bengalong kachingkoi theklong pronglo lasin non tarapung habar anam pike non bab jorman wangpri anwetlo sitame KAC Kacharia Bangphu CM Dr. Tuliram Ronghang Sitame Forest Department aphan thangta kelang chariji aphan RDP pe laposon depute Karbiang lonam pike theng pike theke awe pinpo nonta tarapunga theng pike boka ghadalomsi abeng koi cholo lasi rada tum non kaningri hangjoke tarapunga nam pike wirlopusi ningri jolo isi non pen ke KAC pen kelang kacharia kenang sot lopusi ning jerenti athema non joy pen birta kelongki non kang hua thengpi towari bengalong kaching koi athengpi along ta forest atum kaching ki dundet lo lasi nepni dat lopusi ong dung atum chithan renti plasila puson inot banghinia forest sai khiatum kaching ki palam so joy dokok ta thek athek karbiang long kachari ke thegiding abang phu CM Dr. Tuliram Ronghang langding pomaputa ratatum pen ning jerenti News Text Report Karbiang Long News Sodricho Ronghang inut children with special needs mati T Hek pen CWSN pen metric asat langalong first division Chepalongdun Balipathar number adarso thongnok be English high school pen inut Sodricho Ronghang disabilities person mati CWSN abongso HSL siasat langalong first division Chepalongdun Sonsi Sarburamen Doro Ronghang Asar Piamen Rup Tarong Parpi Lapen Alang Litum Asumar Bang Pliang Bongpen Aki Bisi Sodri Ronghang Pen Pini Api Apuatuma Pan Isi Nong Meke Wanpi Asar Pipen Ketan Pona Tenki Pirthi Hachi Pen Class 7 Malom Kachari Dun Bomahut Thangte Lapen Normal Bon setami isi ning dokalama bangke keso cholong loka joksi anu ingthong jong lapen alam kaning ji setami klardak de data sonsi dokok Bonta isi ning karong alam thia bangke arnama hirjumi pen metric mati HSL sia satlang first division ke longdun ke ning arong piklupusi alang lipen nang pachini dun Bukachan pen sarkurube Karbiang Long News ang bonglong peloni lasuk thak hanji ma lake bihek pen kali mane em ko an lo ho class id alom hingsa alom ben silong lo he la si la non an ke ningkan pli baka dulu mati susi jot tahai puni pini ni la an chumon thi dam de setami la ana ningkan ke dulu jo kisulo la si asi sitami ave anave alam sitami ave la si kisu lake akor school kidun det anghin takali arnam kardom sitame ardom pon arnam kardom ta lake kai kita arnam ardom nang pen bang aphan sitame kisi kelang la hai sita dupon akor school ke charli anghin sitame aning hang pik ajo 12 bajitok ma ek bajitok anta laki ini kapur hibang ke aning hang pik lasi kaita aning ke hang pan lasi nonta mi school kidun college kidun dia pan sita mi emne ke science ke charlie ji pusi aning ke mang pon sita ni tumbang pulu science ke ko pulo nang nung kang thong pen undun dibu
ตานี่กี่นี่นิ่งหางปิกปุสิกะจิปูแฮละสิละอันนี้แค่หางเป็นนี่ตุ้มตาปะเปล่งไปดุนปอจัดลูอามินาก็อันมานี่แค่หางนี่ตุ้มตาเจดอนดุนลูละบังเกละสิadom pun pik along cihu adorom la ha bihek aku menela kelas 3 along penan sarnam ta ke long pon kelas 3 along pen si ke long pon lo la si rada phanta pu si talang pon bo si talang pon bom ala pu majok le sang ke lang posita lang lo pen sorry chu putani tum ka ci ir binong le sorry cu pukali ni tu makurusar si along ciwa kurusar si ki ir binong kali akeng ki chama hot la si la ke sorry cu si amen ka ciwang lo la ke babata kali sorry cu haku sorry cu si amen ka ciwang lo pusi ni tum ki ir binong le sorry cu pukali ni tum ki ir binong ke biram pusinitum kati ir sitame nona banke bankurusar tomon ke thipar pik ajok dholajan lp school sar nung thengpi babrai lakhangor ponilip msc constituency ke parlo choki hola habar along arwa chikloni phaing kora troxiar ni tomon ke theke japen ajok dholajan lp school mati locharli ahem asar nung thengpi ke theke krepen ajok babrai si asar nung avipinlo bangso tomon thepi ke jap ahut school mate class suti telang lapen laswa thengpi ke theke krep ahut lo charli au somar atum arlosi dolo thengpi ke theke krep ahir kangtang ra kajok ingjir teronpi aramson rongphar lapen chingtho rongphar bangke thom au somar atum aphan aphua long ita chet ke klopen ajok arenga hu ke sonang dolo lapen desk bench hei hui sitami kahenopon do olo lasilo thanbang merin phangchopi lapen smc atumpen karbyang autonomous council cem dr tuliram ronghang education em richard tok bilapen nilip msc povitro rongpi atoma phan tong sekot pen mati prabjin pen keraponja phan choning ripon athila bangso school ahem asar nunga thengpi anta tv cholapsi thulaplo lapenon thengpi ke ba thoraya jok loke thanji aphan adim avedetlo lasila bangso repairing retik ke loke thanji aphan kisung thetan si dolo lasi prabjin pen repairing dapsi loke than thulong da prangji aphan choning ripon nilipen philip tiso karbianglong news abangso kuthake nitum ahol kisung binong lo nitum la men tomon ke the arwe tomon ke the ke bang ajok school hem ba brai lo la so school hem ke ba rai hut osomar sidame jari osomar sidame arenga hu ke so la pusona dolo la si शिक्षा टेक्निक लो नितुम खाना थाई मारे बेलो hem et ru rai lo bab rai lo si prap jin pen ili ke chung rikang tung ke la helo ili tum ninga che thenai ili tum imsc povitro rong pi ke hai la pen education em sir richard tok bi ke hai la pen itum kadu ka ve ninga che thenai karbiang long autonomous council cm dr tuliram rong hang ke hai alang nitum kanghon ka jinso pen nitum phan prabjin pen la bangso school hem nang repairing pg phan sin nili hin la media hoi pen chuni rikang tung la the la bangso repairing re tik lo than bang tum ne bang da thana thai ma da bilu asi prabjin pen nitum phan la bangso lo kichari yavar sai misen ben ang padu thui phan sin nili la media hoi pen nitum ka do ka phan ta chuni ridu lakha krisi lang phera habar wolong koma jielong ye madhuram lekthi asar buramen pen football ke pathu kibipot piniarni kangsang por bhai ke thoma por malom pen ye madhuram lekthi asar buramen pen wolong koma ji pathu aklamalong football ke pathu pini pen kiching siarani pamanpon laso porahut man kido bukolia municipal amaipu hamsing teron lapan bdc amaipu noren killing lapan arisang huatum chitong donsi aliralon pidun pen mesen pen pachunpon bangsu ke pathu ponalong wolong koma gfc lapen veteran fc atung mangbongsi ke chengsi pathu pono ke pathu pon bomahut hinta ke thekser mate kangtang khringa jo hinta gol isi pensi chipadru pondalo news text report Karbianglong news